wawa next time ya fuso lomwe ndafusidwa ndilo kuti live ya Kamangira aloya aja maonera ndiyenda nena kuti ndaonera akamangira kwa ineyo ndi munthu wa gulu lathu mwapeze ndikati wa gulu lathu ndimatanthauza chani ndikati uyu ndi wa gulu lathu ndimatanthauza wina aliyense amene amakonda Malawi amene zokamba zake amene zochita zake ndi zokonda mbendera iyi tili ndi zipani zathu zosiyana-siyana, iyo ndi choice ya wina aliyense. Koma at the end of the day, to say we have one country. Ndi ine ndilibe nazo kuti uyu amasapota chipani chanji, uyu amasapota chipani chanji. Koma ngati umakonda mbendera iyi, ndikamuona munthu zolankhula zake, ndikumuona bwinobwino kuti my intentions yake si a personal yake. Mwachisanzo munthu wina wake amafuna kuti apasidwe china chake, sinthu chosana pasidwe. Aliyense akudziwa amachita kudziwa kuti uyu amafuna apasidwe chakuti ndesana pasidwe. Ndi after kusapasidwa ayambe kupanga kulankhula zina zake. Ine ndimazo da uyu so gulatu. Uyu ndi wa personal wafuna zinthu za personal. Komano munthu amene ali consistent kulankhula zokhuzana ndi boma la Malawi, kulankhula zokhuzana ndi dziko la Malawi, regardless of kuti chipani chikulamulira ndi chiti. Munthu amene ineyo ndi mati wa gulu lathu okonda mbendera. So council Kamangira kwa ineyo ndi wa gulu lathu. Ambirife tinene zoona. A president akapanga ma appointments. Asankha anthu akuda kudakhale akuti feti mangoona mayina. Sitimadziwa anthu aja yayi. Sitimadziwa. A president akapanga ma appointments kaya ndi attorney general kaya ndi chanja ife sitimadziwa anthu aja. Timangomva mayina. Ena amakhala ochuka kuti timadziwa ndikale, ena osachuka. Koma sitimadziwa. Ndi andale aja wasapota aja mabweraso ndi maphunziro awo, ma experience yawo kuzatilembera. Ife timangote okay komandi ndichophunzira komandi mwakuno. Zinthu zawo za personal ife sitimadziwa. Ndi chifukwa chake ku America nane nabo president akawina ngati Donald Trump uja amakhala ndi cabinet yake ma minister wa America amachedwa ma secretary of defense, secretary of health amene aja amatanthauza ma minister. Ndi akasankha amene aja cabinet yake iji onse aja amapita ku congress kuti ku congress kuja kumene kuli ngati ku parliament anthu akapange vetting imakhala kuwawerenga kuwafufuza ndi kuwapanga approve kuti awa grade ntchitoyi. Okay, and vetting imene imakhala yopsa kwambiri imakhuza mpaka FBI. Kungoti a president anene kuti Nesta the black teacher akhale nduna ya zaku secretary wa zakuti FBI ndi kuti imayamba kundifufuza ku college kumene ndinaphunzira amatha kufika nditukufusa mafuso awiri. Andipanga check zimene ndimalankhula social media yanga yonse apita ndithu awerenga zonse zimene ndalembapo zokhuza America ayang'ane. Ngati ndili ndi milandu yomwe ndinazengedwa ku criminal record kapena milandu ina iliyonse ndimapanga za chani ayang'ane. Kenaka kuja zonse zijamba kapereka ku congress kuja andifusa mafuso ndidusa ndine anena kuti uyu ndi yes ali clean ndi nzika ya Malawi. Mwaona? So ndichifukwa chake ndinakambapo za abuse, not abuse koma no separation of powers, conflict of interest ku Malawi. Ndinanenapo kuti secretary cabinet ikasankhidwa singapite kukapangidwa approve kuti awasankha kukhala nduna yacha kuti ndi apite ku parliament ikapange approve. Mapezeka kuti anthu amene asankhidwa ajaso ndi ma member of parliament. Asankha iwe ndo member of parliament ndo parliament akupanga approve ndani pobiza ndazi zako. Nthawi zambiri achipani aja amangopanga approve. Anyway, zimene akulankhula Akamangira zija zambiri zija ifeyo tiziyang'ane ndi sober mind. Ndikudziwa kuti ambiri ife azipani ife tikamva kuti akukamba zokhuza nazo ndi chipani changaso tizikwiya. Usapanga like ma comments, usapanga comments, usapanga share ya. Tikamva kuti akukamba zokhuza na ndi chipani china chake ndi kusangalala kupanga share. Akula aja akulankhula zokhuza Malawi. Let's be sober, okay? Kaya majaji aja sitimaziwa. Iye uja kwaziwa ndi anthu a field yake akwaziwa. Majaji anthu ambiri amene amapanga za chinyengo ife timaombera manja timalambira. Kaya ndi ama politicians sifa sitimaziwa. Abwera akuyendera chigali moto china chake choopsa ife timangombera manja sitimaziwa. Timangoti amene ndo lemera. Abwera kaya agulira mkazi wake pa Valentine chigali moto. Ife timangombera manja. Kumangopopa. Sitikuziwa kuti apanga chani kuti zimene zizipezeke. Chifukwa timati ukafusa icho chioneka ngati wansanje. Ukatenga icho chioneka ngati wansanje. Koma dziko la anthu ochangamuka likufuna aja Kamangira aja ambiri times 10,000 ajina Kamangira okaje 10,000. Muzaona dziko lathu aja changamuka ma decision opusa sazipangidwa. Anthu amene ali ndi zinthu zononga Malawi, anthu amene anabapo zinthu amene asamapasidwe so mpata. Munthu oti anapanga accumulate chuma mosaziwika bwino, ntchito ma qualifications yake, ntchito yomwe amagwira kuti salary yake uyu yamalandira chani. Mwachisanzo ineyo andisankha kukhala mlangizi wa nduna wa zamapemphero akuti one religious affairs advisor to the president. Salary yanga ndi ndalama zingati? Pali salary kapena pali allowance ndizalandira chani. Ndiye ndineyo ngati wathandizira president basi from nowhere within 5 years ndipezeke ndi magali moto 90. Ndagula lodge. Ndamanga chakuti.
dziko lathu likuyenera kudziwa, anthu akuyenera kudziwa. And these people amakhala very selfish. Mmene anthu asaukira ku Malawi mucha, mmene anthu akuvutikira ku Malawi kuti imagine guys, anthu ineyo ndi makambasi achinyamata kumapempha, achinyamata kusanduka mabeggars kupempha kuti apite ku chipatala akalandire treatment, kupempha kunyamata, kupempha ena ake akungoida ndi zimagalimoto dziko lomwelo. And you don't question, don't ask to waombera much. We need fair distribution ya wealth. Hii ndio niyo mwagwira ntchito zanu mwaphunzira ndi masala ya drama zanu zimezo joy ndi family yanu. Komano izi za public izi. We need kumakhala ndi chisoni. Ndi chifukwa chake masiku ano tudandaula za security. Some people don't care. Chifukwa iwo kunyumba kwao mpanda use kuja uli ndi makamera, mpanda use kuja uli ndi laser wire, uli ndi electric wire, wakubasa ngapwere kolodonta. Ifeyo ino ndi amene tikuvutika ife mpanda umene tilibe. Tikamanga kampanda ndi wakafeki basi angolekeza umo. Akubama ngokwera kulowa kuti phera agalu kagalimoto kathu kavitsi koma kukazula zamkati kuzula ndi mataya lomwe kumapita ife tikungovutika. Izi zingachitikire nduna zenizeni anthu akula kusingachitikire ali ndi magadi amifuti. They are safe. They are detached from the reality. Ndiye ndinene kuti zakamangiraja inendu kwa supporter. I hope kuti ali ndi I like kuti samatengeka ndi za social media, wakuza kuti samatengeka ndi za social media, sis content creator. Chifukwa nakala content creator ndezi kanalo wachibwana ndibweza kungopangano zinthu ndi cholinga choti apeze ma likes. Anthu amaona ngati amene uja ndi content creator. Ma content creator ambiri amatha kumangopanga for the sake of my likes. Ndichule wakuti no. The guy is consistent. Anayamba kale and is consistent. And wayamba kupangidwa prove right. Toka ngomaona kodi de it makes sense. Zio mwambiri. Bravo.